Maya paabag po ke kongan ama kiramdam karing radyo at manalbeking ke katamong online live streaming. Pagmasusyan tayang ngeni ing banal a misa para king Sabado, ning katlunang Domingo ning Kwaresma. King makapasubaling paralan, daraon tayo iting misa para king ikatagumpe ning Alay Kapwa Radiothon ning Social Action Center of Pampanga, Incorporated, amakitemang ilwalas me ing toldang kekang tuknangan. Ing kekatamong kapag masusyan ning banal a Eucharistia, panimunan ng Reverend Father, panimunan ng lubos kagalang-galang Florentino G. Lavarias Didi, Arsobispo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayong ikantangeni ing dalit a pamuklat. Kilukinig pampo ng anak ang po ni Espiritu Santo, Amen. ing kapayapan mantabi kay kayo. At keko antimurin. Kapang pagsatyan tayong pagmasusyan ng misteryo ng lukod ng Kristo. Tagkapantala pamot sisyan ng kakatang kasalanan at panikaputamo king Ginoo, impatawaran ampong pasik ng anak katamo. Amin ang kuking Diyos, Ama pamakalulu, at kay kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, king pamisip, pamangamanu ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapo ko, kang Juan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos aginuta mo. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawa da rin kasalanan tamo, itala na katamuan sana kimbiye, halanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Malalangin tamo. Ay paming mayupaya, iting Kwaresma, ning pamigaga na kami, king kasakitan, kamatayan, at pamanyabli ng Mebe Kristo. Pagkaloob na sana kay kami, ing kabilugan ng tula, ning Paskong pamanyabling Mebe. Itihabdan mi, king kapamilatan ng Kinumi sa Kristo ng anak mo. Habay bibiyat magaring kambe mo, at ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king alangan ka. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Hosea. Ing Ginoo sa sabiyan na iti, mekad king karelang kasakitan, magkapilit lang panintunanda ko. Ngara ding tao, tara magbalik tana king Ginoo. Pena sakit na katamo, dapot pihong ulwa na katamo. Sinugat na katamo, dapot bendahan no ding sugat tamo. Biyayan nakatamu, kay bat di nga dwao at lungaldo, at mibiyeta mo arapana. Magkapilit tamong abalo taya. Sigurado yang datang kekatamu, antimo nung makanano yang daratang ing abak. Datang ya kekatamu, antiing oran, adidilig king yatu, king panahon ning kaoran. Nga nang sasabi ning Ginoo, Israel at Huda, nano ing daptan ko ke kayo. Ing kekong lugod kanako, mawawala
kalupa ning ulap, ning abak, at lalbog, anting ambu ning abak, amaranon. Inya tinubod kula ring kakong propeta kekayo, ang magdalaking kakong amanong kayatulan at kasiran laban kekayo. Ing parapat ko kekayo, malino at mayandaptan. Ing nasa ko, ya ing lugod yung eko kupas. Aliwaring kekong animal adaraon yu. Mas buri ko ing abalo rako, ring taong kanakong pinili, kesa aking dulok lang ayin para kanako. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit a pakibat. Ing pakibat tampo, lugod e kukupas ing burining Diyos. Haliwaring animal adaraon. Ulitan Lugod. yepo. Lugod da eko kupas ing burining Dios, aliwaring animal adarawon. O Diyos ko, malunos ka kanako. Huli ning alang kupas alugod mo. Huli ning maragol mong pakalulo. Wasan mo ring kasalanan ko. Wasan mo ing sablang ka kung dewakan at linisan mo sabla kong kasalanan. Pakibat po. Lugod da eko kupas ing burining Dios, aliwaring animal adaraon. Emo buriring sakripisyo nung ali, keka kakuya iyampang ni emo katulan ayin adorolukan. Ing ayin ko o Diyos ko, mamuyang espiritu. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, kapilan man eme tanggian. Pakibat po. Lugod da eko kupas ing burining Dios, aliwaring animal adaraon. O Diyos, maging maganakakakingsyon, kay kayang saupan. Pader ng Jerusalem, kay kayang italakad. Kanita, matula mong tanggapan ding ayin akarampatan, at ayin ming durulukan. Main keng baka, king kekang altar. Pakibat po. Lugod da eko kupas ing burining Dios, aliwaring animal adaraon, parangalantaya ing mayap a balita. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Inginu manatiliya kay kayo. At keka antimurin, Pamamasay ba't kimay pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, selita na yung Jesus iting talimhaga, karing tao tutong gemayap king sarili ra, at maglibak naman karing aliwa. Nga na, ating adwang lalaking menik kin templo, ban manalangin, ing metong pariseyo ya, ating metong naman talapanyingil yang buwis. Tinalakad yung pariseyo at nga nang menalangin king sarili na, O Diyos, pasalamat ko keka, kingira ko kalupa ring aliwang tao. Eko mapanako, eko mapamirait, makipangalugod, o kalupa nin talapanyingil buwis ay ni. Makatadawa ko paruminggo mag-ayuno ko, bibiye ko keka ing kapulong dake ni sablang panakitan ko. Dapot, ing talapanyangil buwis, makatalakad yang marayo. Ay yaman bisang matnabanwa. Nune durugdugane ing saluna, at sasabyana, O Diyos, malunos ka kanako. Metong kong makasalanan. Sasabyan ko kaya kayo nga ng Jesus. Ing lalaking iti, ya ing minuling banal na arapan ng Diyos, at aliway tametong. Uling ninumang midatas king sarili na, mibabaya.
at ing ninumang magpakumbaba, mitas siya. Ing may pabalita ni kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ligayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginumi. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Misa ni Kimeto nga parokya, ating bayong mi-assign, mi-transfer pari. Pila niya pa mong Domingo. So, ang kanyang misan, magmisa na at ating aseret. At hindi na tanga metong babae. At nga na makanyan nining kay, nining aseret. Kanina kayo po, bandang tauli, aliana, buri ko ketang harap. Ay, kanina mo po, ketang harap. Ali, ketang harap, buri ko nga na. Ay, bali po, pota, manuyab ko ka rin. Kasi po inimbayo. Inimbayo nga sa'yo na pari po, ne po kakabaho umilihan. Ay, ba, duro siya po, ta pumalyo kayo, kaya biyasang maglanding. Ganyan. Kaya, ay, aliburi ko ketang harapan. At saka po, ikinening kaya, bayo kayo pong, ganit ako pa po ikit, waya na. Ako yung imanan ng pari. Ako yung imanan ng pari. May ito nga kaya katamong paniwala na katutuan, lela nga nakatamong nga pong Ginoo. Po. Lela nga nakatamong nga, diyari nga liwa, bubukal ta daya po, tanga kay talay tsura. Pero lela nga nakatamong nga pong Ginoo. Manuala ko po kanta? Talaga? Talaga? Well, nulela nga nakatani nga pong Ginoo, ba't tamungan kaya? At kay ba nanini, anyang itubod ni Jesus, nanong pepakilala ng Jesus, nakatamong mulela nga ng Diyos, tinuring nakatamong anak na. Nyalikwanay kay katamong beto nga panalangin, yapining ikpami. Mupining kaya kakalingwan tamo, ing lalawan tamo, naninggawan tamo po tang ikpami, makakanyan o makakanyan? Nakakalingwan tayo. Nyari nga liwa, to play it safe, makakanyan. Pero yung maulaga, nyalikwan ni nga pong kinukay katamo, yung panalangin na ini, para bang kanita, aga nakatamo, may kakapatad tamungan. May kakapatad tamungan. Nya makanya na mo siguro, numakana nung masakit kang Isus, potang akakit na lare ng mga biyasa kimbatas, din yung tuturing damban na pariseo, potang tutukluan do buntok, detang mga lati, den pakakalulo. Nya sa imbes na diretsya na la, nanggewa na, style ng Jesus pa ni mag-istorya yan. Mag-istorya. Bala mo, itamo potang mag-istorya, dahil nga liwa, pamaramdaman mo kuwata, kahamang kaya mo mambalo. One time, ka-transfer ko king Lourdes Heights. Siguro second Sunday ko pang magmisa. Pero yun ako makaba humilikanta. Makaba. So, kabang magmisang makanyan, humili. Kaya ba nanita, at ilinapit ka na ako. Nga nang makanyan. Ay, amo nga na. Nakala rin pamaramdaman mo nandin. Kadwa ko pa kung Domingo, ko nakakilala ako. Uri ko sasabihan, kayo po talaga yung pamaramdaman ko. Masakit na nito, mag-istorya akong makanyan, kaya ba't ang liwayang mituturan. So, Jesus, yung style na ito, gumamit sa talimhaga. At kini pa mong mumuna, at tinitang reason ng bakit inistorya yung talimhaga. Na Jesus ay mo magmarites kanin, nang wari, at inyang i-address at tao. Muri na lang mo naman luwalas de, yung karela sarili.
luwalas din karelang panlalawi, luwalas din toldana din karelang biye. So, nga nang makanyan, ating adwang lalaking menik king templo. So, yung metong pariseya, andanan tamo kanitang panahon ay tarang pariseyo, metong yala karin tuturing dang banal. Pialim bawanan. At kay bat, yung metong naman talat panyengil yang buwis. So, niyang marapya, king apong Ginoo, ining pariseyo, may nalangin niya. Okay? May nalangin niya. At sinabi na, O Diyos, pasalamat ko keka, gewa mo kong alang kalupang. Sakit siya po itan, Pero kaya, alayang kalupang. Bakit? Marok lang ang dingi ganang tao. At lawin nyo, nung makananong bala mo, pinyaya mo naman. Asne karakala mata. Ulin diyang makahirap, nga pong Ginoo, akakine pa itang keng gulot. Wari tama kanyang tamo naman, Potang king kay, keng pisamban, makapakaili ko po, tangakit mo lang ating grupo, kaya kumanyali. Wari ting makanyan, So, ini, sabyana, Ginoo, pasalamat ko, gewa mo kong alien. Deng alien, alalang kalupang. So, sabi na kingapong kinupasalamatan da ka, ala kong kalupang, lawen mo na ako mangkayapan. Lawen mo na ako mangkayapan. So, makatadwa parminggo, magayon ako. So, ining magayon, abstinence ni, fasting. Uri na sabihan, masanting niya siguro katawan ini. Kung mag-fasting yun, So, kay ba't, mamiyaya ka nung 10% din kayang ganaganang iban dyan. So, kaya pa na, mag-fasting niya at mamiyayan 10%. At ngini at syuta mo kini, sabihan tamo, mamiyala rin tao. Para kining kikatang alay kapwa, Pero hindi nang tampansin kini, munang-muna liwa itang alay, itang kapwa. Uling atin yung alay, itang pariseyo, ngunit may kalingman niya itang kapwa. Na, o yan yung bigkulang na nining pariseyo. Mimiya, uneng, ala yung konteksto itang binyen. Ang konteksto na yapin yung sarili na. Yapin, ating pingmeto nga kasebihan, when you are wrapped around yourself, you make a small gift of yourself. When you are wrapped around yourself. At kay ba't nanita nga naning apong Ginoo, itang gulot, ewan dugo makalawi kay apong Ginoo. Ewan makalawi itang atsyuking gulot. Dala panyingil pues. Balo nung mas dakalya darala. Dala panyingil pues, siguro mo 10%. Ginoo nga na, patawaran mo ko, makasalanan ko. Makasalanan ko. So nga na nga pong Ginoo, karening minta, metong yamo yung lalaking minuling ating darala, kabanalan. Alwa itang minuna. Kasi itang minuna, alayang adalang. Bakit? Katmune kasi. Katmune. Pero itang kenggulot, dakalya darala. Because he emptied himself. Kinilala na alayang apagmaragul. Kinilala niya na arapanan ni nga pong Ginoo, alakang apagmaragul. Ato'y ningamis na ning pariseyo. So, tamo ngeni keni, para bang kanita, keni susundo tamong pamaglakbe, kaniting panauna ning Kwarespa. May itong atandanan tamo, yapinining, may itong karening practices that characterize our Lenten journey towards Easter. Tandaanan nyo lareng atlo? Nanula ka si Rene? O, ilapin din.
prayer, fasting, almsgiving. Yan kayo yung kakatang gagamitan na translation kay almsgiving na ano? Limus nga ran. Siyempre, kakatamo pa siya limus. Nang kay pantunan may tampe ka, masyas dili ka rin pera mo. May tampe ka masyas dili, bariyaya ito. Barya ito. Uli kasing nang Pasko kanita rin ang mga latila pare nga po. O, samburi mo, masyas. Oh, masyas. Di nang kaya kanita. Kumyak ya kanita. So, patsya limus, balo ko, patsya limus, automatic, di takyayan kay isip tamo. Ale? Ala ko pangikit na miglimus at makasobri lang. Makapal. Okay? Siguro, alilan tayong limus. Tsaka mo patsya limus, mababa. Kawari, Siya lilimus ka, nililimusan mo na pulubi, ngara. Iningalay kapwa, ay naman pulubi. Ninurendirinan tamo, kapwa lang. Kapwa. Nabala mo po ang susopan da ka. Susopan kaya naman ni sarili ko. Kanita kay i-extend yung sarili ko. Napotang mami ko, I am multiplying myself. Uling makanyanya nga pong gano'n. He wanted to multiply Himself through us. Iwapansinan pa siya misa, mabiene isarili na kay katam. So that, itamon tanggap kaya, He can multiply Himself through us. At may itong konkreto tang agawa, yapin po tang darakayanan tala deng aliwa. Darakayanan tala ketang, ba't mo naman kingapong gino? Bangkanita po tang misundong mamagos sini, maswelo tamo mo naman, at maswelo ya ing miglalam kay katamo. Meto nga masanting siyempre, po tang sasawp ka, nang kay masanting yapit ang pakibalwan naning susopan. Metong pimbabi akong example, po tang halimbawa, metong kumong ima, kikiyakiyang anak ko, kinyakya, na nung gawang ko, makaduyan niya. Nang gawan ko, yuyuke. Lalo yang kikyak. Dedi, hanggang nakay ka nun, Dedi. Kaya yung masanting, talang kay pamo, lawang ko at kikyak. Kasi po ito, ang penggawa kayo, Dedi, may nuluin ka anak ni lalo lang miracle dem panas. Kikitan de palang panas. Ale? So kabang yuyuyumi, mga sipit na rin panas, gaganti lang mo naman. So masanting, pakiabutan pa mo, tangkarela sitwasyon. Then, kanita tayo extend, itang kikatamong sao. So, potang lalawin metong yung paralan, pareho ka ta. Metong buri kong gagamitan tamo, potang sasabihan o lalarawan ing ketawan. Ing gagamitan tamo, yapin itang mankind, datamo o neng alwam yung mimuala. Makarano naman kanuretang womankind. So, pero mas buri kita nga manong humankind. Humankind. That means you are my kind. Humankind. Nya, pasalamat aking apong Ginoo, kaya ng programa ngayon na pilanem banwa na kikatamong gagamitan, metong yung grasya ng apong Ginoo. To make us aware, muna, anak nakatamungan ng apong Ginoo. At nung anak nakatangan ng apong Ginoo, talalalat yan ng kaparan tao. Baka po lalat yan tala, dandama nakataning makiyanak. Kalupa na mo, ni Tamparis Priest. Masakit para king imahita. So, anywhere, everywhere, at siya nga pong Ginoo kay katamo.
Nyakpilan man lalatyan tala rin aliwa, we also missed yung apong ginong at Karela. Pero po tang extend, tamo yung kasupan, we recognize at siya naman yung apong ginong Karela. Manano na sana po, inigkakatang gagawa na programa ngayon ayawsan, kining Alay Kapwa program through our radiothon. Sana yung Banal na Espiritu, aw sana kayo pansin, ban, akit tayo ni grasya mo naman po para kay katamo. Bang kanita konkreto tamong agawa, ining kay katamong daraptan kaniting Kwaresma, lalong-lalo na yung pamamye kasupan, karing kay katamong kalupang tao. Pangadiyo ko mo naman po, para bang kanita, sumagid din ka na akong kakulangan, sumaligid din ka na akong pamikasala, ko po sana matem o matukso, lawan mababa, di parang tao. At itamongan sana, lalong-lalo na itamong magobra, king sako, ini sanang gagawan tamo ngayon lalo ng paningningan ng apong Ginoo, ing grasya ng pamikakapatid. Amen. Kalugrang kong kapatid, ing Ginoo balo na ing atsyo kikekatang pilubluban. Atula na ing kekatang ulaga, iba't king tunetang pangataw, at iking panluwal amay yakit. Madalangin tamo para king tapat at tunay kapag kumbaban, at nga tang madalangin, Ginoo, malunos ka kay kami, uling may kasala kami kay ka. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Para ka rin sa blang ministro ng banal na kapulungan, kapilan man ay lasan na dudo ko, kimpa magkunwari, at mitnong katapatan tanggapan da, impalpi kasala rang ugali, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Para ka rin pamuntok ng gobyerno, akilala ra sana ang karelang limitasyon. Tanggapan da ang karelang kakulangan at makasadyala sana maglarin karing karelang matsurang babalakan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Para karetang mibabata pauli daring aliwa, magtamasa lasa kang Kristo, amibata aking kamatayan king metong amakarin niya krus. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Para kaya katangang makatipon ngayon ni Keti, tukunangan tasa ng kikilos, kalupa ring magkunwaring pariseyo, nung nabagkus ipakit tamo, yung kaya katang sariling king tune, tang pangatao, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Tanggapan na sana ng Diyos yung kapasalamatan, at rin sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan da rin sa blang makayantabi kaniting kaurasan. Ring kapagnasan na paralada, rin kaya katang talapakiramdam king radyo, at talapanalbe king online streaming, karim niyayaliw ang programa ni kaya katamong radyo. At ring makapasubali ng kapagnasan ng radyo, ng kaya katamong arkidiocese. At ring kapagnasan da rin magdebosyon tang San Jose. Iuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatatamong mayango na biye, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Ikpa, babante mo ingay kang atol, ikingakakit daring mata, nunay king katutuan. Ituro mo kaming maging tapat keka, king sarili mi, ampo para ka ring kalupaming tao. Itiadon ming kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Dalit tamo po para king pamagsadya karing ayin.
Kalukurang kapatid, manalangin kayo, kanitang kayo at kakundawan, matanggap harapan ng Diyos, sig pambayupayang totoo. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Hoy pamimiglalang, kapamilatanan ng grasya mo, dirinan mo kaming sikanan lumapit kareting misteryo, kamberin bayong biye. Manananasan ng ari na nakangkarampatan na kapurian itong Eucharistia. Itiaduan ming kapamilatan ng Kristong Ginume, Amen. ing Ginoo mantabi kayo. At keko antimurin, Itasyo na rin puso yun. makatas na lo king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat ampon matulid. Doon ay pingkarapat dapat at matulid. Impasalamatan na kang parati at numan ka rin. Hoy pa, Diyos ingalanganga at lubos mayupaya. Adon mong ipasyag mi ang kapasalamatan mi keha, kapamilatan ng pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi, impalpikasalaming ugali, at apat-pat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atsyuking kagipitan, ing kayapan mo kami. Ulananita, kami rin sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi kekan likaya, lain makabe kami ngalantok ng babi kapurian keka, at ngamingan kakanta. Ikapin ng banaloy pa, ikainsibol ng sablang kabanalan. Ulinita pa ni Kapumi, itugtog may espiritu mo, anti mo intitipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanala at para kay kami, gawa na lang katawan, ampong daya, ng kinuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang binging mi panganyayaya, at bahin ako sang lubdinaw ng biyena, kimpamaylansa ampong kamatayana, kinwani yung tinapi, pepasalamatan akat pinuri, pirasne, at dinwang ni yung tinapi, karin disipulo na at ngana. Kuwanan niyo iti ikayungan at kananyi, uling iting katawan ko, amidawan para kay kayo. Makayan mo naman kay pataning apunan, kinwani ang kalis. Pasipayo, pepasalamatan akat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti. Uling iti ang kalis ng dayaho. Indaya ning bayo ang pangalanganggang tipan. Ami pupo para kay kayo, ang po para karing sablang tao. Bang kanita, may patawaran la rin kasalanan. Daptan niyo iti, kaya pamikaga na kayo, kanako.
Pasyag tayo ngayon ng misteryo na ng kasalpantayanan. Utang kakalan niya iting tinapin. Utang miminong kami kaniting palis. Tekang kamatayan, te kami ang papasya. Ang kanaking tatangka, tingkeka. Likaya. Inyang nga gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan ang po'y pamanyubli ng bebe, daraon mi kaya iting tinapin ng imbiye, ang po'y iting kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya, impepaliran mo kaming matampang talakad, king harapan mo, man sumuyo kaya. Ikami nga sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong, ng Banal na Espiritu. Ganakan miyoy pa ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ang pong diakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mie, lalong-lalo na i Monsignor Tix, idala mula at ding sablang mayangon na bie, king pakalulo mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit, king bie alananga, ban kambe ning Nuan na Virgen Maria ing induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe ng San Fernando, San Gabriel Arkanghel, at kambe ring sablang banal, mi biyebye kalugod-lugod keka, king keka banding panahon, apuryan ang pong apadigayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pong kaya, kagum ng Banal na Espiritu, sablang parang alampong ligaya keka, o Diyos pang lubos mayupaya, manggamang king alangangga. Amen, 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 amen. Kimit mong lugod at kapanaligan, maus tamungin iking kakatang kalugaran na ikpa, at nga tamungan manalangin. Nanan ke kami
Ikabos mo kami king sablang Maroko pa, malugod mo pagkalabing kapayapan king panahon mi. Bangking kasopan yung pakalulo mo. Mitimawa kami sanang parati king pamanalipan na ng kasalanan. At mikabyus kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan na pompag sa dyan mi, himpanyatang ng mitmong ligaya nin talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling keko, inkayaryon at inkayupayon, amponing ligaya, manggaman kingalananga. O Diyos sa igpami, inkinumi Yesu Kristo, sinabi na ka rin kayong apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babye ko kay kayo. E mula saan babalikdan din kasalanan mi, doon ay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan mi ang pangpisan betongan, at pangnamuring kapurihan mo. Ika mo ipiyang pang magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At keko, antimurin. Bilang metong a pamilya ng Diyos, ipakitangin ni kakametong tamo king kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Wala rin mayawis king apunan ng kordero. Ginu, kumatampang tanggap keko, dapat iagkas miyaing amano mo, kumayap na ako. Maghihintay, kundi ang aking mabati.
Para karing makiramdam karing radyo at manalbeking online streaming, makatanggap communion king pisikal aparalan, abayan da kayo ngeni king pamangadi, kaniting dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at syuka, king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapat pauli na ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka muman espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, mo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Malalangin tamo. O Diyos ni Pakalulo, dating banal a regalong tatanggapan mi, so panda kami sanang samba keka king katutuan, at tanggap ka rin kekang sakramento, kimit mong kasalpantayanan at kapanalikan. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen. Ang kasopan tamo at siya kilagyunan ng Gino, Aginawa king banwa amponyato, Gino, ikabos mi ang kapulungan mo. at bendisyonan me king mana mo, Ang Gino, manatilya ke kayo. at keka antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya. Ikpa, ampoy ng anak, ampoy ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine o meta na king kapayapan. Salamat king Diyos. Panalangin mo kay